Astagfirullahaladzim. Loh, kenapa toh, Bulek? Bulek capek. Yanti pijetin ya, Bulek. Yang capek hati Bulek, bukan badan Bulek. Psst, tak kasih tahu. Mak Tona itu benar-benar kebangetan. Katanya Mak Tona itu tukang kopi, tapi pada kenyataannya Mak Tona itu tukang iri. Psst. Mak Tona tuh nggak pernah ngebiarin Bulek. Mas, tolong pohon yang tinggi-tinggi itu dipindah ke situ. Kalau yang pohon yang kurang tinggi, Bulek? Kita suruh Raci minum susu biar tinggi. Setelah tinggi, kita pindahin ke sebelah situ. Nggak usah mancing. Kita fokus dulu. Sekarang pindahin pohon-pohon yang tinggi sebelah situ. Mas. Ya, Pak. Nih, pohon yang tinggi ini tolong dipindah ke sebelah sana, yo. Ini, Bos. Iya. Yo, cepet yo, yo. Cepetan. Tap, tap, tap. Di sana, Bulek. Tap. Iya, di Di situ. situ. Betul. Dewi, Nggih, Pak Dur. ini bener ditaruh di sini? Lah iya bener toh Pak Dur. Lah pripun? Boleh ndak? Boleh kan? Boleh dong. Ah, pasti boleh, matur nuwun Pak Dur. Ayo buruan ini yang ini semuanya yang tinggi-tinggi dipindah ke sebelah situ. Tuh yuk yuk buruan buruan. Cepet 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 cepet. Tap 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 tap. Yuk. Waduh, waduh, waduh. Wi, waduh, lu seenaknya aja lu naruh pun kembali sini. Orang mau belanja di warung gua susah jalan nih. Gua mau lewat mana? Seenaknya aja lu. Mas, pindah lagi, pindahin sana. Stop. Jangan pindahin. Wi, lu bener-bener lu ya cari masalah mulu. Kalau lu kagak pindahin, biarin, ntar gua rusakin semuanya nih. Mau gua rusakin. Mak, ingat nggak? Tindakan pengerusakan barang milik orang lain akan dikenai pidana penjara 2 tahun 8 bulan. Emak mau dipenjara 2 tahun 8 bulan. Kalau mau ya silakan, saya juga lumayan lah. Nggak bakalan ketemu Mak selama 2 tahun 8 bulan. Ayo monggo dirusakin aja, Mak. Monggo, monggo, monggo dirusakin. Gua kagak peduli omongan lu. Lu udah ngabisin kesabaran gua, Wi. Lu harus bisa dong. Lu jaga perasaan orang lain. Jaga dong perasaan Mang Dharma. Mang Dharma lebih capek kayak gitu lu. Tega lu sama orang lu. Mak, Mak. Apa? Apa lu? Minggir. Oh, cetong lu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Bang Opi. Ngapain sih lu? Bang Opi jangan berisik, nanti kedengeran Ma Ismet. Gua kagak berisik, gua ngomong pelan-pelan. Astagfirullahaladzim, ampun, jangan lu berisik. Itu bilang jangan berisik, Bang Opi. Emang malu di mana? Ismet juga belum tahu Ma di mana, Bang Opi. Itu. Jangan lari, Mat! Naopi sekongkol sama Ismet ya? Naopi perlu sama Bu Ani ya? Awas aja ya, kalau Naopi macem-macem sama Ismet, Mak laporin Bang Apoy. Huh. Ismet! Met, lu lari-larian mulu, Met! Galak banget tuh mama ya. Astagfirullahaladzim. Met, lu punya mak kayak begitu. Astagfirullahaladzim. Loh, kenapa toh, Bulek? Bulek capek. Yanti pijetin ya, Bulek. Yang capek hati Bulek, bukan badan Bulek. Psst, tak kasih tahu. Mak Tona itu benar-benar kebangetan. Katanya Mak Tona itu tukang kopi, tapi pada kenyataannya Mak Tona itu tukang iri. Psst. Mak Tona tuh nggak pernah ngebiarin Bulek hidup bahagia. Mak Tona tuh hobi banget ngajakin Bulek berantem. Harusnya semakin tua Mak Tona itu semakin bijaksana. Bijak sini, bijak sono, bijak situ, kalau perlu bijak roda 3. Itu becak, Bulek. Nggak usah dibenerin. Nyuwun sewu, Bulek, tapi menurut Yanti, Bulek cuma curhat, Bulek ndak butuh pendapat. Nggak usah mbate. Enggak, Bulek. Tau rasa kan lu sekarang, jadi nggak kelar-kelar tuh ngantuknya. Oh begitu. Stop, kasih ingat-ingat beta ya. Sekali lagi ya. Hah? Stop apa ya? Beta salah saja ale ingat. Lu berdua ngeliat Ismet nggak? Saya, Mak. Kagak, Mak. Jangan bohong lu. Lu pasti sembunyiin Ismet kan? Mak, mana ada katorang dua sembunyi Ismet, Mak. Saya nggak ada, Mak. Ismet! Lu di mana sih, Met? Awas aja lu kalau ketemu, Met. Weh, Mak, jangan teriak-teriak, Mak. Biarin. Awas lu ya kalau ketahuan bohong. Gua bilangin apa lo? Ismet! Mak! Met! Mama kayak anak kecil pakai lapu-lapu. Awas aja, sampai kalau Ale punya kesalahan lagi, beta akan ingat satu hari. Full. Wah. Alhamdulillah. Mak. Makan boleh. Bulek harus kasih tahu Mas Dharma. Kasih tahu apa toh, Bulek? Kasih tahu. Nggak usah kep. Oke, Bulek. Assalamualaikum Mas Dharma. Mas Dharma nanti makan siang di rumah ya. Nyuwun sewu banget saya ndak bisa nganterin makan siang ke Pasar Genjing. Habisnya masih banyak urusan yang harus saya awasi. Yang pertama saya harus ngawasin pekerja taman dalam rangka bikin taman untuk gladi resik pernikahan kita jilid 2. Yang kedua saya harus ngawasin Mak Tonah. Dan yang ketiga saya harus ngawasin Wiyanti. Maaf Dewi, saya makan siang di sini aja. Ya ndak bisa. Kalau saya bilang harus makan siang di sini, ya harus makan siang di sini. Kalau saya bilang harus makan siang di Bukit Menoreh, ya harus makan siangnya di Bukit Menoreh. Tolong saya jangan dibantah ya Mas Dharma. Oh iya, kenapa saya butuh Mas Dharma di sini? Selain untuk makan siang, saya juga butuh support system dari Mas Dharma. Walaupun Mas Dharma itu sudah memasrahkan semuanya kepada saya. Tapi saya... Tapi saya bundar, kalau tidak bundar bukan tapi saya po piye. Topi boleh. Trikis. Mas Dharma, masalah kios nanti biar dititipin sama Wan Faruk. Saya yang akan telepon Wan Faruk. Saya tunggu ya Mas. Jarak Pasar Genjing ke sini cepat. Nggak nyampe 10 menit juga pasti sampai. Paling lama juga memakan waktu 30 menit. Itu aja kalau Mas Dharma jalannya sambil handstand. Ya udah saya tunggu ya Mas. Yang cepet yang tap, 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 tap. Boleh, boleh. Nyuwun sewu boleh. Tapi ini kan Yanti masaknya ndak banyak, boleh. Yanti ndak tahu kalau Pak Dharma mau makan siang di sini. Ayo ndak apa-apa. Biar tambah romantis, nanti Bulek dan Pak Lek Dharma makannya sepiring berdua. Aduh, Nduk, ini tahu baladonya enak banget. Ini telur, Bulek. Telur? Apa iya? Bulek lupa. Maklum, orang jatuh cinta membuat lupa segalanya. Bu, ini gladi resik Dewi itu nanti berapa kali tuh kok mumet sirahku? Nanya sama saya. Saya bukannya Wiwi. Tapi saya kagak mau jadi si Wiwi. Ya. Nanya aja sama dia sono. Udah, pindahin sono ke dia. Ya jangan toh Bu. Wong sudah ditoto rapi begini kan serasi, dilihat kan ya bagus. Lagian kan Dewi kan juga bilang kalau nanti pot-pot itu mau dipindahin yang nutup jalan itu. Kan Bu sudah deal. Udah deal. Ya. Kamu tau nggak? Saya kagak setuju. Ngerti nggak sih? Udah pindahin sono ke rumahnya. Loh, tapi kan... Tapi apa? Oh, nggak mau. Pindahin. Mau tidur di luar. Gimana toh? Ya udah pindahin. Cepetan udah pindahin. Pindahin. Man, kue-kuenya enak-enak banget nih, Man. Warnanya cerah merona, Man. Udah gitu menggugah selera makanannya, Man. Gimana, Bu? Kue-kuenya memanggil Ana.